TTADC Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Agunos bumung slai tabuk TTC engnai mane TTC ni ajaga onke autonomous akok kri engke apa kino teruk kita sarokni je TTADC no sosasito sason je saito sason akokno kui teruk sakomara nai dong aba ke koksil chamungo ati sanor ni wan sumung tamo je ama hake koksil chai tongnai rongno ang poijan semusungo sung kaham kan ai khang ke sung saimanu territory watch bo jagani root watch tai autonomous tam root watch auto mane ka single self government autonomous mane kaisa bongsoba bridi au baike kaisa porichalona abo somas tuine kaisa cholijak mane tai district level o kaisa form of government ka territory bo awa haino aw kaisa simna hne saimanu simna rekha khlaine abono kaisa administration khainani angkai sung borok bujia je autonomous no soiki angkai territory council ba ngi thangka angkai je borok ba bialo klayen kamai thangana kaisa ni rights tonglak ama hairok kun samani aka abo totally bul tongo karon angkai sung jotono saimano sung borulen naikangka saimano ajaga bo taw existing dabo territory council tongo tai gurkha aingo phasing territory council tongo gobangma jaga territory council taino example nai akokno sakangke sakamu karon territory council ga kaisa rights rumane kaisa 125th amendment bill je thanayo Guwahati o pass klaikya abo tamo autonomous no takisa power nani bagainai autonomous je bumungo asu power imeya joro tamo territory council jodi nongai thaka ke bono power taisa vested klainani bagai taisa khomta tongo tawo Bodoland territory council o bodung tabo autonomous cream bagai territory council mani bagai ne a jaga o kaisa bongoro doftar phaika jodi no territory council ni thangka ke sin bagai hamari si phainai taun henba singoro 44 department manai tai sinoro MDC nani 50 ta MDC ngi thanai ngakaba sine bagai hamari si ble aboni bagai no ang koidamu sungo aro kuno bumung bai kuno mungsa feria sung tamuno sung upgrade ngai sung tamu ka hamari manai abuno se sungnanya nango abni bisingo tabo hayong hakotorni gobangma thangrung bodolrok abo territorial council khai TTADC no territorial council khai abo hake Tripura hao Tripura sorokni je bobishot no teruk sokomona ni phasing wan sumung tamo IPFT hake ba atisa rokni atisa IPFT kuno dino Tripura sani bagai nei bothanani lama o kuno dino tulanglak pia babo Tripura sani bagai nei hamkraini lama o setlang nai kusung Tripura sano bothangai tulangang bagai bo tawu bo andolon khaitong ko Tripura land je borok baksa ma hake borok do gujokok sawinai ba alada kopake turning point khlainai sung IPFT no against khlainani kokno ama hake chair laitong pia ba abo political mileage khlaimani bagaya ka karon ka sung je borok Tripura sapano jab regional party khlainai pano khoroksa no kem no chaya kok sawinai kok bengai kok sawinai ama hake khlaimani chaya karon ngake jotono borok no kaisa thangani bagai rutui tongo tabo IPFT ni tongnai bo IPFT je Tripura land a naisigi tongo kauni bisigo no jebo territory council abo to tui pai abo to kuno dino borok no butharani bagaya je borok ama hake against kok sai tongnai rong no ang koina musungo ama hai kok ta sadi sung buskang no nuknai ni mokol buskang no nuknai sabu buthana nai tong sabung koranan nungtong jese rajnitik Tripura sani je mantai soptai ne bisingtei chaya kok sawine rajnitik ta thungai ni ang koina musungo